gentlemen, and welcome on board train number 2, the Canadian en route to Toronto. On this spooky Halloween night, and on behalf of all our crew, and myself, your service manager, Karine Chavari, we welcome you on board, and it's our pleasure to have you traveling with us. As we depart, we would like to draw your attention on our safety instructions. For the passengers traveling in economy class, please take a few minutes to familiarize yourself with the safety pamphlet in the seat pocket in front of you, and make note of all the emergency exits located in your car. We would like also to inform you that standing in the vestibule is not permitted, and for your safety, you must wear shoes when walking on the train through the cars to the vestibule, and all carry-on bags must be stored in the designated area. For passengers traveling in our Sleeper Plus class, our your attendant will be with you shortly to explain the emergency features of your car. So in the event of a train evacuation, we are the onboard crew will facilitate this process. And please be advised that this train is an entirely non-smoking environment, including the washroom and in between the cars. So for your cooperation is well appreciated on this matter. While traveling on the Canadian, our crew is responsible for your safety and well-being. Do not hesitate to ask any of our crew member question you may have in regard to your safety. So ladies and gentlemen, the local time is now 8:32, and we wish you a pleasant. Mesdames et messieurs, bonne soirée à tous. Puis-je avoir votre attention? Je suis votre directrice de service. Mon nom est Karine Chavari, et dans cette soirée d'Halloween, notre équipe de bord vous souhaite la bienvenue à bord du Canadien, le train numéro 2 qui voyage jusqu'à Toronto. Avant de partir, nous aimerions attirer votre attention sur nos directives de sécurité à bord. Pour les passagers qui voyagent en classe économie, nous vous demandons de prendre quelques minutes pour regarder le dépliant sécurité situé dans la pochette du siège devant vous et de noter les outils de secours de votre voiture. De plus, nous voulons vous informer qu'il n'est pas permis de demeurer dans les vestibules pendant le voyage. Pour votre sécurité, vous devez porter vos chaussures lors de vos déplacements à bord du train. Et de plus, les bagages à main doivent être rangés dans les zones prévues. Pour les passagers qui voyagent en classe voiture-lit, un membre du personnel viendra bien vous visiter pour montrer les caractéristiques d'urgence de votre voiture. Dans l'éventualité d'une évacuation, notre personnel de base s'assistera à ce procès. Veuillez noter que ce train est entièrement non-fumeur, y compris les toilettes, les plateformes entre les voitures, et ceci est très apprécié. Durant votre voyage à bord du Canadien, notre personnel est responsable de votre sécurité et de votre bien-être. N'hésitez pas à poser des questions ayant trait à votre sécurité à n'importe quel membre de l'équipage. Il est maintenant 8h34, l'heure de la Colombie-Britannique, et nous vous souhaitons une belle soirée à tous. Encore une fois, Happy Halloween to all of you.